Hola, soy Gonzalo Orihuela. Este 22 de septiembre, lunes a las 21 horas, tenemos nuestra gran premier del Sonido de las Caricias acá en Buenos Aires, en el Teatro El Cubo, en Celaya 3057. Queremos que vengan. Es un espectáculo donde participa Lautaro Cancela, Solange Perón, Lucila Segura, Diego Mauriño, Paula Glucksmann, Julián Rodríguez y yo. Hemos mezclado varias cosas, se han encontrado la danza, el tango, distintos tipos de tango, teatro, música, bueno, se filtró un poco de humor. Meter todo en la misma bolsa, te da lo mismo, una especie de bolsa de gato, que se peleen adentro y que salga lo que salga. El que sale vivo es el que funciona, digamos. No, hemos permitido usar todos los elementos que necesitemos. Pero vos tenés que pedir permiso para encontrarte algo cuando vas al baño y te parece que vas a encontrar un lenguaje nuevo. No, simplemente tratamos de usar las cosas que necesitábamos para contar nuestras historias. Contar algo a vos, lo único que te sacan, lo único que te importa a vos que te aplaudan. Eso, hacer la cosita, mezclar la cosa, amasar la masa, y mirá, yo no te... Así va a quedar la gente muda, porque no va a entender nada de lo que haces. Eso más o menos es lo que te pasa en la obra. O sea, vos no tenés respeto por nada. Lo único que te importa es el aplauso y la vez. Okay. Decí fusión. Si querés hacer fusión, hace fusión. Decí por lo menos el nombre con... Si ¿Mezclas el tango con qué? ¿El tango con qué mezclas? Usamos también tango. Usamos el tango y lo mezclamos con una danza, con teatro, distintos tipos de tango. Te da lo mismo, no te va a entender nadie. El tango no se usa, el tango no se mancha, me entendés cualquier cosa. Me calenté, tenemos ganas de... Estás filmando la chupa, perfecto. Déjalo así, se imprime, déjalo así. Total, da lo mismo. Vos te pones una obra y está todo perfecto. Y me calenté, te voy a reventar todo. Mezclar las margaritas con... Todos argentinos. El obelisco.